May paworas Labud Kapampangan. Kamusta na kayo? Yung kakatamang Tegalugan series ini pang labing siyam na yan kalabing siyam na ka rin Tegalugan series. Dito klamo rin buri kong yapse nga ni kaya kayo di nga liwa banyala rapi hanapin yop kanita. Dapat bayo ko punta ka rin nga manong rin buri ko lamang di na maya pa oras. Deng kaya beta mong alang sawang, alang pagal, mamantabe, king katamong aguman. Di Yop, di Louie, di Gertrudes, Manolo, di Mandy, di Alvin, pero lakwas na di nimba yung kaya beta mo ngayon ng mapalila datang may Stauros si Amiel Manalo Banlaw dakala salamat kay kayungan kay kayo pamanantabe at pamagmasabal kay katamong aguman. Ikayo nang balang manupaya nung ako nga nasabi lagi ure nga mga sipag tamong kayabe dakal lang masyado at balo yun nung ninuwi kayo. Ano pa ta? Awre ni rin ka na akong Tegalugan ngayon ining pang labing siyam matyaga. Yung matyaga Tegalugan niya yung mas manawin na Kapampangan may pibabata. Lansangan balutangan Tagalog yung lansangan dalan yung Kapampangan Ampalaya yung Ampalaya Tagalog ya yung Kapampangan Apalya Kalamansi Tagalog ya yung Kapampangan Kalamunding. Bista man yung Kalamunding kinastila ya dapat para ka na ako mas manayon yung Kapampangan ng Kalamunding kaysa kayong Kalamansi okay. Kabila sumangid yung mas manayon na Kapampangan daliri daliri taliriya ti di ing muntake sana kaso kay may Laos okay. Itang kaso Tegalugan niya ito yung mas manayon na Kapampangan muntake sana dapat o kaya oning kay may Laos okay. Dakala salamat si Bayo ipangkapampangan tamo at masayang kapaskuhan kaya katamungan nakakadyo siguro atinang Christmas decorations kayo ng gulot punta kasi na ako nakapag video milabas na yung Pasko niya samantalanan ko na masayang kapaskuhan kaya katamungan ipangkapampangan tamo din kaya katamong anak Kapampanganan tala Luid tamungan dakala salamat.